A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se daaih yiem longx nyei orqc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv dongh waac taux ziangh hoc mbuo lomh nzoih koi daaih muangx. Ih hnoi mangc gaax mbuo hoqc taux gorngv mbuo oix zuqc daux gaux. Mangc gaax dauh sieqv dorn fai mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh hnangv haaix nor daux gaux weic mbuo ganh orqc. Aav dangh mbuo maanc gorngv taux naaiv. Jiex mbuo gorngv taux naaiv nor, maaih yietc nyungc dongh oix mbuox mbuo yietc zungv mienh muoz-doic se, meih ih zanc hoqc haaix nyungc ga'naaiv, meih mv dungx hnamv gorngv meih mv haih. Meih oix zuqc hnamv gorngv yie haih nyei, mv baac ih zanc mv gaengh mbiaangc. Hnangv naaiv meih jiez gorn hoqc taux haaix nyungc jauv, meih zuqc hoqc taux mbiaangc, hoqc taux liouc, hoqc taux mbuo za'gengh haih zoux siepv nyei, za'gengh zoux naaic mbuo ganh yaac haiz hec nyei mv aqc, mienh yaac mv tengx mbuo kouv wuov nyungc orqc. Hnangv naaic mbuo hoqc haaix nyungc yaac zeiz jangx jienv mienh hoqc duqv haih, mbuo yaac hoqc duqv haih. Weic naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv, mv zeiz oix hnangv liemh zeih ziouc haih. Oix hnangv gaux mbuo zuqc dongz buoz za'gengh hoqc. Jiez gorn hoqc liuz manc-manc linc jienv mingh. Haih naaic se maiv gaengh mbiaangc, oix zuqc hoqc taux mbiaangc. Haaix nyungc mbuo hnangv deix nor haih mbiaangc? Mbuo zuqc zanc-zanc zoux, zoux maqc deix. Gunv meih hoqc gorngv janx waac, meih hoqc baaux nzung, meih hoqc nzaangc, hoqc doqc Ging-Sou, fai hoqc niouv cie, mv gunv cie ndortc fai domh cie, mbuo jiez gorn hoqc za'gengh kouv nyei gamh nziex gormx fiungc aqv. Mv baac mienh hoqc buangv lungh ndiev, haaix dauh yaac haih. Weic naaiv mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo hoqc jienv mingh, zoux jienv mingh, ninh ziouc manc-manc mbiaangc jienv mingh. Mv maaih haaix nyungc dongh waac mbuo hoqc mv haih. Naaiv se nyei maa gorngv nyei waac. Nyei maa haaix zanc gorngv, mv maaih haaix nyungc mbuo hoqc mv haih lorqc. Haaix nyungc yaac yiem mbuo hoqc. Da'faanh hoqc nor, mienh hoqc duqv haih, mbuo yaac hoqc duqv haih. Weic zuqc mbuo caux mienh da'fih hnangv nyei, maaih i jieqv buoz i jieqv zaux. Maaih haaix nyungc mienh hoqc duqv haih, mbuo hoqc mv haih? Naaiv se mv zeiz oc. Mbuo hnamv ndongc naaiv hnangv, mbuo zungv bieqc hnyouv aqv gorngv, o, haih nyei niaa. Nziex maaih deix hoqc lauh deix, maaih deix hoqc gauh siepv deix. Mv fih hnangv, hoqc haih liuz, da'faanh meih mv zanc-zanc zoux, lauh deix ninh aengx sopv mi'aqv. Mbuo zuqc mv dungx guangc, zanc-zanc linc, zanc-zanc zoux taux bun ninh za'gengh liouc nyei liuz, yietv lauh daaih, mbuo haaix zanc qiemx zuqc zoux, qiemx zuqc longc, mbuo ziouc haih aqv nyungc waac orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz aav dangh nzung dorngx mbuo manc-manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux daux gaux nyei waac. Mbuo hoqc taux zoux auv nyei mienh hnangv haaix nor daux gaux. Mbuo daux gaux nyei jauv za'gengh maaih ziex nyungc mbuo horpc zuqc daux gaux. Hnangv naaiv ninh mbuo gorngv mbuo oix zuqc jiez gorn hoqc weic mbuo ganh daux gaux. Mbuo jiez gorn daux gaux mbuo gorngv, Ziouv aac, tov meih tengx yie, bun yie haih zoux kuv auv fai haih benx longx nyei auv, bun yie hiuv duqv gorngv yie haih zoux duqv longx nyei, yie haih benx yietc dauh kuv auv nyei. Mv baac mv zeiz ei yie ganh nyei qaqv, meih ganh tengx yie. Meih haih tengx yie zoux kuv auv. Tov Ziouv ganh zorqv yie douh ganh fai ceng ganh nyei hnyouv cuotv mingh. Zorqv yie mv maaih noic nyei hnyouv cuotv mingh. Zorqv yie qiex jiez fai nzorng m'jangc dorn nyei hnyouv cuotv mingh. Yaac tov meih tiuv nyei hnyouv bun yie benx mau nyei mienh, nyei hnyouv hnamv nyei jauv yietc zungv bun yie maaih noic diev, diev duqv lauh, yaac yietc liuz haih diev duqv. Liuz tov meih mbenc bun nyei hnyouv a'hneiv nyei zipv nyungc-nyungc dongh wuov bieqc taux nyei maengc fai taux nyei hmuangv doic nyei maengc. Tov meih tengx bun yie haih guangc yie ganh nyei loz-eix leiz, dongh wuov zoux haaix nyungc yie yaac kungx oix ei yie ganh hnangv. Mienh gorngv haaix nyungc yie yaac mv duqv, benx fu'jueiv nyei wuov nyungc hnyouv, tov meih tengx yie zorqv nqoi. Fai dongh yie hnamv nyei jauv yie ba'laqc hnamv duqv liangv, hnamv duqv hepc, hnamv daaih hnangv fu'jueiv nor, longc mv duqv nor, tov meih tengx bun yie haih dingh mv dungx hnamv taux nyungc jauv aqv. Weic zuqc ninh mv haih ceix yie, yaac mv haih ceix nyei m'jangc dorn fai nyei fu'jueiv. Tov meih zorqv cuotv dongh wuov haaix nyungc yie zoux daaih mv benx fai zaanc fai yie zoux daaih weic beu yie ganh, congx yie ganh, tengx yie ganh wuov, zorqv cuotv naaiv nyungc eix leiz, yie mv oix hnangv nor benx naaiv nyungc mienh. Tov meih tengx bun yie haih diev duqv nyungc-nyungc, mv baac mv zeiz longc ga'qiex diev, longc meih suonc zingh suonc eix nyei nyungc hnyouv diev, bun yie benx kuv mienh, bun yie haih ziepc zuoqv nyei, zingx nyei, maaih hnyouv zatv ganh njiec zoux faix, yaac haih gunv fai zanv duqv yie ganh. Tov zorqv nqoi nyei hnyouv dongh haiz ngaengc nyei wuov diuc hnyouv wuov cuotv mingh, yaac zorqv cuotv nyei hnyouv dongh yie laatc faaux daaih, mv bun yie mbuo i hmuangv zuoqc doic. Tov meih tengx yie mborqv mv peng njongc fai mv peng laatc huv nzengc mingh. Liuz tov tengx bun yie maaih nyei hnyouv koi nqoi daaih. Tov meih dox meih nyei hnamv mienh nyei hnyouv njiec taux nyei hnyouv, bun meih nyei njien-youh, meih nyei baengh orn, meih nyei a'hneiv orn-lorqc yiem buangv nyei hnyouv nzengc. Mv deix yietc zungv naaiv yie mv haih goiv yienc. Ziouv aac, tov meih tengx bun yie haih goiv yienc. Kungx maaih meih nduqc dauh hnangv haih tengx duqv yie. Tov meih mv dungx guangc fai mv dungx heuc normh mingh ganh bung. Tov meih baeng normh muangx yie daux gaux nyei waac. Yaac tov meih biux mengh bun yie buatc taux yie ganh nyei zuiz. Haaix nyungc zuiz dongh yie bingx jienv yiem hnyouv ndo nyei dorngx, yie mv hiuv, yie mv gorngv mbuox mienh, mienh yaac mv buatc. Liuz lengc jeiv nyei naaiv nyungc zuiz se dongh waac yie haih hnamv dorngc zoux dorngc bun nyei m'jangc dorn, dongh naaiv nyungc zuiz tov meih tengx yie sortv guangc mingh. Liuz tov Ziouv tengx ih zanc yie laengz gorngv yie za'gengh mv maaih Ziouv nyei hnamv. Yie jienh dorh ninh daaih gorngv, liuz yaac qiex jiez ninh, maaih hnyouv im haic bun nyei m'jangc dorn. Yie yaac mv taaih ninh, mv hiaaux suonc ninh, fai yie yaac mv guangc ninh nyei zuiz, mv guangc ninh nyei dorngc. Mv gunv ninh gorngv bun yie mun, ninh zoux bun yie mun, fai maaih ziex nyungc ninh kuei jienv yie, yie mv guangc bun ninh wuov. Ziouv aac, tov meih bun yie haih bungx nqoi bungx guangc nyei mun nyei dorngx, yie qiex jiez nyei dorngx, aengx dongh wuov yie haiz mv haih guangc nyei m'jangc dorn nyei dorngx. Tov meih tengx guangc nyei zuiz, weic zuqc nyei hnyouv nipc jienv win, nyei hnyouv nietv jienv ninh nyei dorngc, saauv jienv ninh nyei dorngc. Tov meih tengx guangc, weic zuqc yie mv oix hnangv nor. Yie mv oix daaux nqaang mingh mangc jiex daaih nyei sic, mv baac yie aengx oix laamx jienv mingh wuov ndaangc. Tov meih tengx bun yie haih benx yietc dauh dongh waac haih zoux longx benx mbu'ndongx mienh, haih caux nyei m'jangc dorn benx yietc laanh mienh. Tov meih ceix naaiv nyungc horpc fim dongh eix nyei hnyouv bun yie, yaac zorc nyei hnyouv, zorc yie mbuo i hmuangv bun yie mbuo haih maaih hnyouv laanh a'hneiv laanh. Tov tengx bun yie mbuo haih laanh caux laanh gorngv kuv waac, liuz bun yie mbuo haih nzuonx daaih hnamv doic aengx haih jiex nzunc gorn. Mv dungx bun yie mbuo hnangv nor caeqv nqoi doic yiem. Yie yaac mv oix bun yie mbuo yietc laanh yietc norm dorngx fai yietc laanh yietc qongx gen, maaih dauh yiem wuov nyieqc, maaih dauh yiem wuov nyuoz, maaih dauh caux fu'jueiv, maaih dauh yiem wuov biauv coux. Weic zuqc yie mbuo hnangv nor zoux lauh nor, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo haih bun nqoi doic. Mv gunv yie mbuo mv ei leiz bun, mv baac yie mbuo nyei hnyouv bun nqoi mi'aqv. Fai lauh deix mbuo za'gengh haiz hnyouv namx nzengc, mv maaih hnyouv bun wuov dauh mienh. Tov Ziouv tengx oc. Ziouv aac, weic zuqc yie mbuo, yie mv oix bun nqoi, yie yaac mv oix zorqv yie mbuo hmuangv doic caeqv nzaanx. Tov meih tengx bun meih haih jiez gorn daaih benx siang-mienh, bun yie haih benx siang-kuv auv, bun yie haih zoux yietc nyungc kuv nyungc zeiv, bun jangc dorn seix duqv cuotv naaiv nyungc mueix. Tov Tin-Hungh tengx bun yie haih benx yietc dauh nyei jangc dorn nyei kuv doic. Ninh gorngv haaix nyungc yie haih muangx ninh. Ninh caux yie caangh laangh haaix nyungc yie a'hneiv caux ninh gorngv, mv baac yie mv oix gunv ninh. Oix zuqc bun yie benx yietc dauh kuv m'sieqv dorn, benx yietc dauh ninh nyei kuv doic, tengx dengv ninh, tengx yiem nqaang fongv bun ninh haih caengx jiez sin daaih. Tov Ziouv tengx bun yie haih ceix yie ganh nyei biauv, bun yie mbuo nyei hmuangv doic haih njien-youh orn-lorqc nyei juangc jienv yiem, bun yie mbuo haih duqv lomh nzoih, duqv hitv kuonx, juangc jienv dorngx, juangc jienv biauv. Haaix zanc nzuonx taux biauv, bun mienh yietc zungv haiz gorngv taux biauv, yie mbuo haiz njien-youh orn-lorqc, mv zuqc gamh nziex jienv yiem. Tov meih tengx yie oc, Ziouv aac. Tov meih njaaux yie, bun yie haih goux mangc yie ganh, liuz yie zuqc hnangv haaix nor zoux, weic bun yie haih ziangh daaih fai zoux nyei sic haih baeng duqv zuqc nyei m'jangc dorn nyei hnyouv. Fai se gorngv mbuo benx m'jangc dorn, mbuo oix goiv yienc mbuo yaac tov Ziouv duqv, tov Ziouv tengx bun yie haih zoux yietc dauh kuv nqox, hnangv haaix nor zoux daaih bun nyei m'sieqv dorn haih maaih lamh kaux nyei, maaih yie ninh haih maaih lamh kaux, maaih Ziouv wuov nyungc wuov. Liuz bun mbuo hlo, se lingh wuonh nyei jauv hlo, hnamv nyei jauv hlo. Mbuo hnamv nyei jauv mv zeiz fu'jueiv aqv. Mbuo hnamv domh mienh nyei sic. Hnamv nyei jauv hnamv daaih, yaac za'gengh dingc hnyouv gorngv naaiv yiem Ziouv daaih. Tov Tin-Hungh ceix bun yie benx yietc dauh ndau waac haih yiem yie hnamv nyei jauv benx butv zoih mienh, butv Ziouv nyei zoih, butv lingh wuonh nyei zoih, butv ndau waac ziangh maengc nyei zoih, tengx bun yie benx yietc dauh m'sieqv dorn dongh waac bun nyei m'jangc dorn a'hneiv haic yie, hnamv haic yie. Mingh taux haaix ninh a'hneiv nyei mbuox mienh gorngv, mv dauh se benx nyei m'sieqv dorn. Mingh taux haaix ninh a'hneiv dorh jienv yie mingh. Mingh taux ninh mbuox mienh camv gorngv, mv dauh se nyei m'sieqv dorn. Ziouv aac, tov meih yaac korv-lienh tengx bun yie haih guangc dongh waac yie hnamv daaih oix bun ninh zoux mv nyungc nqox, zoux mv nyungc m'jangc dorn, benx mv nyungc mienh wuov. Tov bun yie haih guangc nqoi mv diuc hnamv nyei jauv, liuz bun yie haih zorqv dongh yie oix nyei jauv daaih taux ziepc nzaangc jaax nyei ga'ndiev, ziepc nzaangc jaax nyei gorn. Tov Tin-Hungh bungx nqoi nyei m'jangc dorn, bun ninh haih benx duqv bungx nqoi nyei mienh, bun ninh haih maaih hnyouv jangx taux Ziouv, bun ninh maaih hnyouv a'hneiv njien-youh nyei daaih bangc meih, maaih hnyouv sic bun ninh jangx taux Ziouv gauh camv jiex. Yaac tengx bun yie ganh a'hneiv nyei gorngv, ninh daaih ziangh daaih hnangv nor, yie laengz zingh meih. Mv dungx bun yie hnamv gorngv yie oix zuqc mingh tiuv ninh, mingh goiv ninh. Se gorngv ninh mv goiv, yie ziouc qiex jiez ninh. Weic zuqc yie hiuv duqv gorngv, mv gunv ninh tiuv fai mv tiuv, yie yaac laengz zingh meih. Liuz nyungc baav ninh haih tiuv duqv, mv baac mv nzeix nyungc-nyungc haih tiuv duqv, bun yie haih hiuv duqv mv norm dorngx. Liuz yaac bun yie haih laengz gorngv, mv gunv hnangv haaix nor, ninh benx haaix nyungc mienh, ninh zoux haaix nyungc ninh haih zoux duqv nyei. Maaih ziex nyungc mbuo mangc piex, yie ganh mangc piex ninh gorngv ninh mv haih zoux duqv. Ninh zoux mv duqv lorqc, mv nyungc naaiv ninh gorngv duqv hnangv, ninh mv haih zoux. Mv baac Ziouv aac, tov meih ganh goiv yienc nyungc-nyungc naaic, yie zorqv bun meih, yie zorqv an jienv meih nyei buoz-zaangv orv, zorqv an jienv meih nyei nza'hmien, bun meih ganh tengx yie goiv yienc. Yaac zuqc bun yie hiuv duqv gorngv, yie mbuo i hmuangv mv maaih haaix dauh dunh yunh, mv maaih haaix dauh longx duqv nzengc. Mv gunv hnangv haaix nor, tov Ziouv ganh goiv yienc yie, ei meih nyei za'eix. Kungx maaih Ziouv hnangv dunh yunh nzoih liuz yaac maaih nzengc nyungc-nyungc, dongh yie mbuo mv maaih nyei. Yie tov bangc meih. Yie tov meih tipv bun yie haih maaih dongh yie horpc zuqc maaih nyei, maaih taux nzoih, maaih taux dunh yunh. Yaac tov meih ganh njaaux yie, bun yie hiuv duqv gorngv yie zuqc hnangv haaix nor weic nyei jangc dorn daux gaux. Liuz, oix zuqc hnangv haaix nor goux longx yie mbuo laanh hnamv laanh nyei hnyouv. Mv dungx bun yie mbuo fai yie hnamv ninh nyei hnyouv daic mingh, mv baac bun yie aengx haih maaih siang-cunx hnamv ninh nyei cunx cuotv daaih, yaac maaih mbuoqc ninh nyei wuov nyungc eix leiz. Tov tengx bun yie haih bieqc hnyouv mengh baeqc buatc duqv cing gorngv yie maiv haih goiv yienc ninh cuotv liuz Ziouv. Ziouv benx ninh nyei Ziouv. Tov tengx bun yie mbuo haih gapv jienv benx yietc laanh mienh, benx horpc fim dongh eix nyei yietc doix mienh. Nyungc-nyungc dongh yie mbuo gorngv nyei, tov tengx bun yie haih zoux duqv, liuz yaac bun yie haih buatc caux ninh se fih hnangv nyei dongh joux waac gorngv. Liuz tov Tin-Hungh ganh tengx orn fai tengx yiem nyei hnyouv gorngv waac, bun yie haih zanc-zanc gamh nziex Ziouv yaac muangx Ziouv nyei waac. Tov Tin-Hungh tengx bun yie caux nyei jangc dorn haih juangc guanh, juangc bung yiem, mv zeiz yietc laanh yietc bung yiem nzaeng taux hingh, mv baac bun yie mbuo haih a'hneiv nyei juangc jienv benx yietc laanh mienh. Mv dungx bun yie mbuo gorqv-mienh lorz gorqv-mienh nyei, bun yie mbuo haih juangc yietc diuh jauv, juangc yietc diuh za'eix. Tov tengx mv dungx bun yie mbuo ganh saaix jienv zoux, kungx zoux maux gorngv yie mv zuqc bangc meih, meih yaac mv dungx daaih lorz yie. Mv baac bun yie mbuo a'hneiv nyei tengx laanh, bun yie haih guangc fai haih zorqv dongh ninh dorngc nyei jauv guangc mingh, mv dungx dorh norm dorngx daaih zoux ndie. Yaac tov Tin-Hungh bun yie fai ninh, yie mbuo i hmuangv haih laanh guangc laanh mau nyei dorngx, weic bun mbuo i hmuangv haih juangc jienv taaih-baengh nyei yiem. Tengx yie mbuo lorz za'eix hnangv haaix nor haih daav za'eix daaih weic goux jienv mbuo ganh nyei hmuangv doic, goux jienv mbuo ganh i hmuangv. Haaix nyungc zoux liuz ceix duqv zuqc laanh, bun yie mbuo zoux wuov nyungc, mv dungx bun yie mbuo hnangv win-wangv nor juangc jienv biauv, mv baac zanc-zanc lorz jaax nzaeng, zanc-zanc oix zoux hingh, zanc-zanc oix zoux henv. Tov Ziouv tengx yie. Tov Tin-Hungh ganh tengx bun yie mbuo i dauh maaih hnyouv zorqv yie mbuo ganh benx ziec nyei ga'naaiv bun Ziouv, liuz zorqv yie mbuo ganh i laanh bun laanh, bun yie mbuo a'hneiv nyei zoux weic ninh. Tov Tin-Hungh tengx bun yie henv, longc Ziouv nyei hnamv zoux bun yie henv, hnoi-hnoi zungv henv faaux daaih. Tov Tin-Hungh yaac tengx bun ninh haih benx yietc dauh bieiv zeiv dongh hnamv Ziouv nyei mienh, dongh Tin-Hungh zeix ninh daaih hnangv haaix, bun ninh haih hnangv wuov nor ziangh jienv zoux weic hmuangv doic. Liuz yaac tov Ziouv ganh biux mengh bun yie hiuv duqv yie zuqc hnangv haaix nor dengv ninh yaac taaih ninh, bun ninh aengx haih gunv zoux gunv longx jienv mingh fai gunv zoux gunv haih jienv mingh. Ceix ninh bun ninh haih zoux kuv bieiv zeiv, tengx yie, bun yie haih mangc ninh hnangv Ziouv mangc nor. Liuz bun yie haih buatc gorngv ninh qiemx zuqc haaix nyungc dongh yie haih tengx duqv ninh nyei, mv zeiz caux ninh caangv jienv zoux taux hingh. Mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, bun yie mbuo a'hneiv nyei laanh tengx jienv laanh, mbuo nanv jienv buoz yietc jauv, tengx jienv daav za'eix, tengx jienv caangh laangh. Tov Tin-Hungh nyei qiex, Tin-Hungh nyei qaqv caux meih nyei hnamv, meih nyei hatc maaz njiec daaih taux yie mbuo i hmuangv nyei maengc, bun yie mbuo za'gengh haih benx yietc laanh mienh yiem Ziouv nyei nza'hmien, bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Tov Tin-Hungh yienc yie, goiv yie benx siang-mienh hnangv yietc dauh siang-auv nor, bun yie haih mangc haih buatc dongh waac Tin-Hungh buatc nyei, bun yie haih hnamv taux longx nyei bung ndau, bun yie a'hneiv nyei caux ninh gorngv waac, caux ninh jiu tong. Tov Tin-Hungh ganh tengx bun yie maaih naaiv nyungc hnyouv, tengx yie maaih siang-zingh jaax mangc ninh hnangv Tin-Hungh mangc nor, bun yie a'hneiv ninh, bun yie hnamv ninh, bun yie bieqc hnyouv ninh yaac korv-lienh ninh, yaac bun yie a'hneiv, mv gunv ninh zoux haaix nyungc daaih bun yie buatc gorngv naaic longx nyei. Tov Tin-Hungh ganh ceix siang-auv bun nyei m'jangc dorn se yie ganh. Dongh naaic dauh siang-auv benx kuv auv, benx nyei m'jangc dorn hnamv nyei m'sieqv dorn. Liuz mv dauh m'sieqv dorn haiz ceix naaiv dauh m'jangc dorn henv daaih, dongh naaic dauh siang-auv, Ziouv aac, tov meih tiuv yie, bun yie benx naaic dauh siang-mienh, bun yie haih benx yietc dauh dongh Ziouv za'gengh duqv zipv njang-laangc, nyei m'jangc dorn yaac za'gengh a'hneiv haic wuov nyungc. Naaiv se benx daux gaux nyei waac. Naaiv benx nyungc zeiv bun mbuo zuotc jienv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor daux gaux. Naaiv se za'gengh zien daux gaux, mv zeiz gorngv naa naaiv naa wuov, fai mingh ngopv mbuo nyei m'jangc dorn, hemx mbuo m'jangc dorn bun Ziouv muangx. Hnangv naaic mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, mbuo zuqc tov Ziouv goiv mbuo ndaangc, njienc mbuo ndaangc, tiuv mbuo nyei hnamv nyei jauv, tiuv mbuo nyei hnyouv, tiuv mbuo nyei eix leiz, tiuv mbuo nyei ga'qiex. Mbuo hnoi-hnoi weic mbuo ganh daux gaux ndaangc, bun mbuo duqv zipv Ziouv nyei qaqv, bun Ziouv nyei qaqv yiem buangv mbuo nzengc, mbuo cingx daaih haih weic mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux. Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo oix zuqc daux gaux. Haaix zanc mbuo daux gaux, Ziouv oix yiem wuov zoux gong. Tin-Hungh yaac oix guangc mbuo nyei zuiz. Nzunc-nzunc mbuo daux gaux, mbuo mv dungx hnamv mbuo mv maaih zuiz, kungx m'jangc dorn baamz zuiz hnangv. Mbuo ganh yaac dorngc Ziouv, yaac dorngc mbuo nyei m'jangc dorn. Da'faanh mbuo zoux nyei sic mv horpc m'jangc dorn nyei hnyouv, naaiv bun cing gorngv naaiv yaac dorngc Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo haih zoux. Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc laanh korv-lienh laanh, laanh guangc laanh nyei zuiz, hnangv Giduc guangc mbuo nyei zuiz nor. Haaix nyungc mbuo qiemx zuqc nyei, Ging-Sou gorngv oix zuqc tov mbuo ziouc duqv, oix zuqc lorz mbuo ziouc buatc, oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Hnangv naaic haaix dauh tov nyei, Tin-Hungh oix bun ninh. Haaix dauh lorz, Tin-Hungh oix za'gengh oix bun ninh buatc. Haaix dauh daaih ngaengv gaengh, Tin-Hungh za'gengh oix koi gaengh bun wuov dauh. Haaix norm biauv cong-mengh nyei mienh gomv yiem wuov la'bieiv gu'nguaaic, naaiv norm biauv za'gengh wuonv, mv haih mbaang, nyungc-nyungc longx nyei. Hnangv naaic mbuo zuqc goux jienv longx nyei kuv sic yiem mbuo hmuangv doic. Mv dungx bun mbuo kouv fai bun mbuo bungx guangc mv zoux kuv sic. Mbuo oix zuqc zoux jienv mingh, mv dungx tuix bouc. Taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-seng. Naaiv benx Ziouv nyei waac. Mienh muoz-doic, meih mbuo hnangv haaix nor daux gaux? Yie mv hiuv duqv jiex daaih mbuo hnangv haaix nor weic meih mbuo nyei m'jangc dorn daux gaux fai weic mbuo ganh daux gaux. Mbuo daux gaux daaih lauh haic aqv, mv baac buatc jangx Ziouv mv zeiz za'gengh muangx fai dau mbuo nyei daux gaux waac. Hnangv naaic mbuo ganh zuqc daaux nqaang zaah mangc gaax, yie maaih haaix nyungc dongh wuov oix zuqc goiv yienc nyei fai? Yie maaih haaix nyungc oix zuqc zoux nyei fai? Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo haih zoux duqv horpc, mv dungx zorqv mbuo ganh nyei ga'qiex daaih zoux hlo, mv dungx dorh mbuo ganh daaih zoux da'yietv. Oix zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv gunv mbuo nyei maengc ndaangc. Ging-Sou gorngv, oix zuqc lorz Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc, liuz yietc zungv Tin-Hungh oix tipv bun meih. Meih oix bun m'jangc dorn goiv yienc, meih oix bun m'jangc dorn ei dongh meih oix nyei, mv baac meih ganh oix zuqc ei Ziouv ndaangc. Se gorngv meih ei Ziouv, Ziouv za'gengh oix dau meih daux gaux waac. Mbuo ganh nyei hnyouv oix zuqc mau ndaangc, mbuo nyei hnyouv oix zuqc zatv ganh njiec ndaangc. Mbuo nyei hnyouv oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh ndaangc. Mbuo hiuv duqv Ziouv nyei eix, mbuo ziouc haih ei ninh eix zoux. Zoux liuz, mbuo ziouc haiz buangv hnyouv buangv eix, mbuo yaac mv maaih dorngx guaix. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv diuc jauv. Mbuo weic mbuo ganh daux gaux, mbuo ganh yaac oix zuqc nyiemc zuiz. Mv zeiz gorngv nyiemc liuz aengx zoux, fai la'guaih nzuih nyiemc jienv mingh mv baac hnyouv ngaengc jienv caux Ziouv nzaeng jienv mv mbuoqc Ziouv, naaiv yaac aqc duqv nyei. Tov Ziouv tengx jienv mbuo oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv nor mangc daaih ih hnoi ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en, ceix baengh orn, ceix cong-mengh bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, Wuc Waanv. P.O. Box 27, Amphur Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 0776. 095 685 0776. 095-685-4776. 095-685-4776.